Дьэрэ Давыд Давыд Колесовка Анаһайан Дыгыҥҥа киирэрэ дьэ бу билигин туох баарын бэйэтин илиитигэр диэн этиэххэ сөп. Ол курдук кини билиҥҥитэ алта көрүн түмүгүнэн сэттис миэстэ иһэр, 73 оскуолаҕа иннигэр булаан 72 оскуолаах баарыта уонна 68 оскуолаах. Эйэн чугас соҕустар. Биэс очко иһинэн курдук иһэр онон үчүгэй бардаҕына биэсиһэ киирдэҕинэ анаһайан дьэ Дыгын оонньуутугар киирэр путевканы ылыан сөп онон сүрдээх эппиэттээх эппиэттээх туох табаарыһа Александр Васильев дьэ кугун бэлэмнээн биэрдэ дьэ эрэ Давыд Колесов Мэҥэ Хаҥалас улууһа балай эмэ чэпчэкитик көтөҕөн ылла Дьэ уонна барда. Барда. Давыд Колесов көдьөгөдьөбүт. Хаамыраттан көрдөхө бенник баран иһэр мин олох хаамырыккатынан курдук иһэбин. Дьэ олох манна үчүгэйдик аастаҕына дьэ биэс иһигэр киирдэҕинэ анаайын дьэ путевканы ылан Дыгын оонньуутугар кыттар быраабыла биэһэ кэнниттэн хата тохтообокко сынньаммакка кэлэн ааста. Билиҥҥитэ чэпчэки оҕотук иһэр 100 сүүс буолла уонча метрны барда. 80 метр буолла. 100 метр айыллартан тохтообокко, сынньаммакка тиийэн курдук эбит. Дьоло үчүгэйдик иһэр билиҥҥитэ. Дьэ 100 метрэ кэллэ. 100 метрэ кэллэ. Туран эрэ сынньанар эбит олох тохтоон олорбокко эрэ. Уонна уһаабакка эрэ эмиэ дьэ 100 метрин ааста. Олус үрдүк иһэр билиҥҥитэ. 120 метрин ааста. Иккис тохтобулун Давыд Колесов баатын спортсмената холоодоххо чохчойон олорон буолбакка эрэ сүһүөҕэ туран эрэ сынньанар эбит. Тугутун миэхэ эбитэ буолла. Баҕа чохтоон сынньанар наада буолуо. Дьиэти кырдьык тыын ылан, алгын ылан түһэн баран эмиэ халты барар наада. Колесов дьэ маннык многоборье көрүннэрэр бэт элбэхтэ эмиэ кыттааччы араас көрүҥнэргэ. Тохтоон баран дьэ өссө барыа наада. Дьэрэ манна Карбакан диэн 106 метр диэн этэллэр олох Агада хаамтаран дьэ 106 метр дьэ кэллэ почти. Оны сааһы барыан наада. Давай, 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 линияны харан. Линияны хар, линияны. Барайс, барайс, Давай, давай, давай. Ба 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 баран өссө линияны баран. Бүтэйик кырдыы давай. Красавчик! Давид Курасев. Дыгынга путевка доҕоттор. Раата дьэ бутугуннун. Путевкалыы эттилер. Наконец-то! Это ылды. Это ыл. Улаханаатын уран туран дьэ бүгүҥҥү путевка ыллыйан уже эҕэрдэлээтилэр. Ону буолар буолла баһа. Дьэ олох киһи этэ-сиинэ быстар көрүҥэ буолуохтаах. Үтүөт киһи хааллыйан этэллэр. Дөрө Николай Обоев бэлэмнэнэ турар. 162 52. Давыд Колесов результата 162 метрэ 52 сантиметр диэн этэллэр. Дьэ билигин Николай Обоев бараары турар. Тохтоото хадда эбитэ буолла. Онно кырдык көрөн аһабыт киһи. Дөрө Николай Боев бар. Бу алта күн түмүгүнэ хаһан сиэри? А? Икки сиэр. Икки сиэрдэ. Алта күн түмүгүнэн икки сиэр эбит. Онтон Николай Боевка шансаттан олох бар курдук. Онно бу ыарахан это кубуга даҕаны барыыга даҕаны барара буолуо. Дьэ уонна барда. Барда. Бэтһэннилээхтик баран иһэр. Маамар тэтимин көрдөххө түгэнник баран иһэр. Николай Обоев Баатыр кулуп кадернар онтон Чөтөн метрин ааста. Билиҥҥитэ бэтишетик чэпчэкитик иһэр курдук. Биэһи метрэ кэллэ уонна тохтообокко дьэ баран иһэр. Тоҕо иһэр. Хэттуон метрин ааста. 10 метрэ кэллэ. 10 метрэ кэлэн пока тохтоон сынньанан олорор. Билиҥҥитэ Николай Обоев 10 метрэ кэлэн бу сынньанан олорор. Тобугуруутан Өссө даҕаны барар кыахтаах. Хапсаҕайга бэрт кыттыбыта. Сүүс метрэ кэллэ. Иван Буллюскай дьэ тренерэ 130 метрини барыахха наада диэтэ. Примерно 107 метр курдук кэлэн ханньан олорор. Ханньан отырар кэмэ бу дьоннору кытта сылдьыаххайын. 130 метр арыла дьэ. Билин турамааҥын дьэ ханньамаккаанара до конца бара туран дьэ Балаан Биллискэ Өрө таатаан тахсыбата, бу хаамтаран баран эрэр. 110 метрэ кэллэ. 110 метрин ааста. Ребятник быта буоллар. Табыгастаах буолуон буолуон аҕардар бу умсалааһыдьар буолан нагрузка да буолуохтаах. Николай Обоев 100 тахха метрини барда. 114 метр 90 сантиметр. Маан алта көрүн түмүгүнэн иккис миэстэ диэбиттэр, онон путевканы уже север уктамма сылдьар курдук. Дәридеми салгыы Петр Курдецкий. Барар Петр Курдецкий. Маан хапсаҕайга Араа үс миэстэни ылыттыды. Таба булаппына. Дьархааныскатта сылдьар. Батыгым многоборьенан дьарыктанар эбит, онно такой сахалыы многоборье дьарыктанан дьэ Дьэ, эмиэ Давыд Колесов уже атын биэсэйэ киирэммин дьэ хэттэ сылы быһа дохоммун. Путевка ыллым диэн маай үөрбүтүн көрбүппүт. Маан үһүс уу былаан алата бу тааскыт тааскыт ылыта гэр үс киһи хаалла. Бүгүнтэн ради Тимофей Большаков уонна дьэ Айсен Семенов барыахтаахтар. Кинилэр хапсаҕайга бастакы иккис миэстэ тахсыбыттара. Төрдүс миэстэ диэн этэр судья информатор онон буоллаҕына дьэ ото уже это прудецкай биэсиэр киирэн бара сылдьар буолуон сөп биллибэт баара хас туора буоллаҕына хас тааһын түһэрэн кэбистэҕинэ угаммата хас буолбатар ханнык это прудецкай кыттан мин эмиэ үөрэ көрөбүн хапсаҕайыгар хас биирдии хапсаҕайыттан тупсар тупсан үчүгэйдик кисэн испитэ уонна бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта. Онтон хапсаҕайга үчүгэйдик кытта укулаана тааһыгар даҕаны үчүгэйдик кыттан абаҕалыыбын. Бастакы тохтобулун примерно биэһэн биэс метртэн арыый таххаҕа кэлэн бастакы тохтобулун олоро сынньанна. Алта көрүҥ түмүгүнэн төрдүс миэстэ диэтилэр. 64 оскуолаҕа туду. Бэһис миэстэлээх 69 оскуолаҕа алтыс миэстэ Хеттоника оскуолаҕа сэттис миэстэ Давыд Колесов Хеттонис оскуолаҕа Нукутааҕар Кыдаарааҕы дьон Давыд Колесов биэс ыйа киирдим диэн Это Прудецкай бэдисиэдик иһэр Аҕыһанча метрини кэлэн эмиэ иккис тохтобулун ханньанан эрэр. Билиҥҥитэ иһин эрэйдэ хараата көрдөххө энэлээх курдук. Тренердэрин көрдөрөр гына баттыттан устан көрүөм. Эрэ Петр Прудецкай бу иккис тохтобулун кэлэн анньан олорор. Билиҥҥитэ аҕыһанча метрни кэлэн олорор. Наауну кэнньэнмэ дииллэр. Наауну олордоҕуна баакырдьык атахтара улахан ноҕуруускаайда кырдьык суох буолуон сөп. Сүүс метрэ кэллэ Петр Прудецкай кэлэн эргилиннэ уонна сразу баран иһэр. 110 метрэ олох лаппа чугаһаата. 110 метрэ үс киһи диэн судья информатор этэр. Онон дьэ Аҕыйах метригэр үс киһи баар диэтилэр. Сүүс киилэлээх илдьэн иһэллэр. Эттэххэ дөбөн, онутан маны көтөҕө чэтэхэ, онутан хаса даҕаны тохторуйан ханньанан ханньана олорор. Балайны чэпчэкитик ылла. 120 метрини ааста. Олох үчүгэй. 130 метрини ааһан кэллэ, 130 метрэ кэллэ. Бамбилиска маан 130 метрэ тиийиэххэ наада диэн эппитэ. Команда өссө даҕаны аһары барар туруктаах. Мин көрдөхпүнэ, билигин даҕаны эһэнэлээх курдук. Олох өй-санаа түмүллүүтэ дьэ. характер көрдөрүүтэ бу манна дьэ быдыгын оонньотуор особенно то бар киһи киһиэхэ бэриллэр хаачыстыба барыта ирдэнэр спорт көрүҥэ диэн этиэххэ сөп. Ол курдук түргэн да буолуохха наада, тутум эргииригэр сымса да буолуохха наада, үнүгэс таас көтөҕүүтүгэр олох бу туруору күүстээх буолуохха наада. Мас тардыһыыта хапсаҕай курдук хапсаҕайга дьэ эмиэ арааһына түргэн хамсаныы дьэ уосанан барыта ол баар саха спорда дьэ дэгиттэр кыахтаах буолар бөлө буолбут сеп көрүҥ. Онон бүгүн оонньуута дьэ Көрө, 105 метрэ тиийэ курдук иһэр. Тренер 130 метрэ диэбитин оло лаппа аһаран 130 тахха метрэ кэлэн турар. 142 метрэ кэлэн олорор эбит. Маан Билиска 130 метрэ тиийэ ханаада диэбитин аһаран турар. Оны та билин даҕаны өссө эрэйтэ хараата көрдөххө дьиҥинэн оло билин даҕаны Силбиэһэн тыллаппа оҕус таххар туруктаах этэр. Ойон туран маан дьэ хааман тиийэн силбиэһэҥҥэ тиийэн баран эргийэн эргиллэн маан өссө дальше барыан сөп курдук. Дөрө манна олох тохтоон олор-олоро хаста эмэтэ 118 киилэлээх куулу өрө көтөҕө сэтэхэ балайма ыарахан буолуохтаах. Биэһэн килэлээх куулуй дьонноруттан иһин урукку груз литерин дьоннор дөрө барда уонна 105 метра лаппа тиийэр тиийэр 105 метра тиийдэ дөрө дөрө 105 метра ааста аны билин дьэ хаамтаран барар буолла буола өссө биирдэ көтөҕөн ылыах дьэ лаппа ыарахан буолта Карбакановы дьэ 5 метрны бардаххына аатай Давыд Колесов маҕан линия баар диэн этэр уже дьэ бу түмүктэрин инники барбыт дьоно билэр буоланнар эмиэ биир өттүнэн училы така мотивация буолуон сөп ол маҕан линия билэр примерно то уонча метр курдук баар онон дьэ оо дьэ Дьэ бу буолар спортан. Аҕатла Америка дьэ бу сирдээччитик кыттан дьэ тренерэ дьэ үөрбүт буолтаах бэричэдик кыттан 5 метртэн таһааран Даҕатык барда. Олох кыахтааҕын көрдөрөр. Дөрө, аны икки киһи хаалла, арааһын билэбинэ. Бүтэһик икки дьоннор. Тимофей Большаков бараары турар. Маҥан хапсаҕайга иккис миэстэни ылбыта. Уонна аан бүтэһиккэ дьэ Арсен Семенов барыта. Тимофей Большаков буоллаҕына алта көрүн түмүгүнэн маҥан ыйытан аһарбыппар 100 очколаахпын диэбитэ. Иккис миэстэ эһэр киһи биэһэн тахха очколаата. Онон Тимофей Большаков урутан бастакы миэстэни тутуту кэлиэхэ Северуттан маһыдьа курдук. Онутан бытааһыгар даҕаны иһин балайма барара буолуо диэн кэтэһэбит. Быччыҥын быһыытын таһааран көрдөххө, өйдөөх быһыылаах таһаалаах. Ардары Леонид Филипповка мин майгынната көрөбүн, атынна хаты көрө да буолла. Наһаа улахан уҥуохтаах буолбакка эрэ, бэйэтигэр өрүһэ уҥуохтаах гынан маадьа быччыҥын оҥорбута дьэ зал дьиҥҥэ элбэхтэ сылдьыбыта, дьарыктаммыта этэргэ ыарахан да үлэҕэ сылдьыбыт буолуон сөп. Онон быччыҥын оҥоһуута дьэ олох үчүгэйдик оҥоһуллубут. Дьэ эрэ, Тимофей Большаков бараары дьэ бириэмэтэ 2 мүнүүтэ барда, 2 мүнүүтэ иһигэр бу квадрат иһиттэн таххан барыахтаахтар. Эрэ, бүгүн көтөҕөн ылла, тобугуруурда. Сүүрэн бардым. Минде хутаҥҥа почти сүүрэн иһэбин. Кудьугалар эмиэ бу сүүрэн иһэллэриттэн көрдөххө олох бэрт түгэн тэтимнээхтик баран иһэр. Манныттан бириэмэтигэр эмэ барыстаах курдук буолар. Түгэнин бардаххына тааскын көтөҕө сылдьаргар дьэ бириэмэн арый туох курдук буолуон сөп. 5 метр дьэ аҕыйах күн иһигэр тиийэ оҕуста. Ороорохтор дьэ бу 5 метрынан сүүрэн да тиийэллэрэ маннык кэлэллэрэ ыарахан буолуон сөп курдук эбит. Балайма түгэнник сүүрэ дьэ мин даҕаны. Ол гамма дьэ Большаков үрдэ түгэн тэтимнээхтик Баран иһэр хаамар икки курдук. Онно дьэ тоҕо метрин ааһа оҕуста. 100 метра дьэ кэлэ оҕуста. Ньычаас иккардыгар 100 метрни кэлэ оҕуста. Уонна бастакы тохтобулун сынньанан олорон эрэр. Онто көрүн түгүнэн маан Анатан этэр буоллахха тыыппа оскуола аҕата, онтон бастакы миэстэ олох улахан хардыыны оҥорон сылдьар. Дьэрэ, эмиэ көтөҕөн ылла. Ону кынньаммакка эрэ дьэ бэрт түргэнник эмиэ баран иһэр. Билигин даҕаны хаамар тэтимэ үрдэ түргэнник иһэр. 105 метрин кэлэн баран, дьэ, уже кыайбытын билэн, бары кэлистэ, армия тактически эрдээх хамсаныы буолуо. Дьэ уонна бу үс отборусын началай такка күрэхтэһии кыайылааҕына таҕыста. Эрэ аны билиэн булаана дьэ Айсен Семенов хапсаҕай кымаан бастаабыта. Дьиҥинэн бу таас көтөҕүүтүгэр Аама бүтэһигинэн барар. Эмиэ быһыы-таһаа дьэ олох мааны киһитэ. Хас да көрүҥҥэ спорт маастара диэн эппиттэрэ. Онон дьэ Айсен Семенов эмиэ билин дьэ балай ырааҕы барар буолуо диэн кэтэһэбит. Баччыгын оҥоһуутун көрдөххө дьэ олох дьэ дьэ эмиэ онтон мантан аҕалан кэлэн сыбаан кэбиспит курдук быыппастар быччыннардаах. Бэйэтэ, бэйэтэ өлөөн улууһуттан төрүттээх. Хапсаҕай көрүҥэ бастаабыта инньэ бу таас көтөгүтүгэр хааман бүтэһик уже дьон барыта бүппүттэрин кэннэ Дьэ Дьулустаан Ноговицын атыыр сөбүлүү турар. Дьулустаан Ноговицын оо дими сөбүлүүр амалы буоллаҕына дьэ Дьулустаан Ноговицын дьэ аны таас көтөҕүтүгэр аҕай ыҥырыгар Семена диэн диэххэ наада. Айсен Семенов эмиэ бэрт түргэнник хааман иһэр. Хаамартыынан көрдөххө үрдэ чэпчэкитик иһэр. Оттон дьарыктарыгар мүөтэ маннык элбэхтэ дьарык хоһону арааһынай көтөҕөн хаампыт буолуохтарын сөп. Баҕар бу даҕаны туохха хаамп биэһин метрэ кэлэн эккиэн тохтообокко эрэ дьэ бара турда. Дьэ примерно биэһин биэс метрэ кэлэн баран бастакы тохтобулун дьоно олорон эрэр. Алта көрүн түмүгүнэн хаһыс иһэрин билиэн билбэппин, ол гына никого сылдьар буолуон сөп. Хапсаҕайга точно бастаабыта. Биһиги көрдөххүнэ арай бу хоккубаатыгынан олорор курдук буолуохтаах. Ол гынан дьэ бачча ыараханы көтөҕө олорон төһө да тобуктары уура олордоллор инхэнилэрэ барар буолуохтаах. Ааттаххары ээ эттэххэрэ сынньанар диэн буолуо гыммат дьэ 118 киилэлээх дьэ тутан олорор дьэ киһи сынньанар диэн тыла тахла курдук Эрэ бэрт үчүгэйдик эмиэ баран иһэр. 70 метрини ааста. 10 метрини ааста. 10 метрини ааһан баран иккис тохтобулун олорон сынньана олорор. Тааска төгүрүтэ Дьулустаан Наконецын табаарыһын дьэ эбиэккалаан кэтэһэ турар. Бэйэлэриттэн эрдэ. Эдэтээҥ кыттыбыт дьон результаттарын билэ буолан ааҕан уоттаан билэ сылдьар буолуохтаахтар. Маан Тимофей Большаков сүүрбэччэ метрини баран баран өссө да барар кыахтаах киһи уже кыайбытын билэн баран куулун түһэрбитэ. Дальше барар уже там началайта смысла суох диэн уже бастакы миэстэни бу буолан бара Дьэ, Айсен Семенов 100 метрэ кэлэн эмиэ олорон ханньанна. Уолун бырахта. Уонна күрэхтэһии бүтэһик кыттын кыттыылааҕа дьэ бу таас көтөҕүүтүн түмүктээтэ. Икки күннээх күрэхтэһии барыта түмүктэннэ. Вот үс киһини быраҕан Россияҕа баран күрэхтэһии кэлбитэ. Билигин Олимпийскай кыттыйбыт биллэн турар доруобуйалара күүстээх, стресс күүстээх балыгыра. Дьэ билигин ааҕан хуоттаан баран дьэ ким кыайыылааҕын кыттарын дьэ наҕараадалааһын буолуоҕа. Мин буоллаҕына баҕар манна кыратык аҕыйах киһиттэн Билигин Билигин пока араарым.